Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt i d-yuɣalen mbeɛd imi ifuk lmatch, temlilit gar terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, la JSK, akk d tin n Cclef. Terbeḥ la JSK, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, d rrbeḥ qui n'est pas rassurant, yeɛni ad t-id-nini ulac tuffra deg-s. D ṣṣeḥ terbeḥ deg uḥric amezwaru, niqal imi tebda timlilit, yelha lleɛb-is, ssawḍen quand même Berkane yewwi-d iswi amezwaru, yerna-d iswi nniḍen di dqiqa tis 46 imi d-uɣalen deg uḥric wis sin diɣenni. Donc terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, meɛna qrib Cclef i d-uɣal di le score ad d-égaliser, tessaweḍ ad d-égaliser, raṭin ṣṣḥab n Cclef, aṭas les occasions nettes bac ad rebḥen, raṭin-tent. Alḥemdullah, l'essentiel terbeḥ la JSK. D acu kan, ad d-nini belli timlilit akini, iban-d, c'est pas rassurant. Mazal aṭas n lxedma i d-mazal i terbaɛt n la JSK bac ad d-uɣal niveau i nettmenni, i ttmennin yimsebɣiyen-ines anda bɣun ilin. D acu ara d-nawi tura kan, ad d-nefk kan akkagi l'essentiel, les informations i yeɛnan akk timlilit akini. Tamezwarut, wid i d-yekkan deg uḥric amezwaru d wid i d-tettwalim dakini, Ḥadid, Ben Zayed, Neccaṭ, Suyad, Maɛmri, Bumecra, Maɛṭella, Ɛemric, Mwaki, Berkan akked Reǧam. Imi d-nwala akka la composition akini, netɛeǧǧeb acuɣef Matuti, akken teẓram, di temlilit iɛeddan, ikcem-d di dqiqa tis 84, di dqiqa tis 89, yewwi-d iswi, amer d lebɣi, Mass Almeida ad t-yesselɛeb dès le début, imi tebda temlilit, imi i d-ibeggen belli yezmer ad d-yawi iswiyen, ur tettaǧǧaḍ ara ama d les remplacements, am di dqiqa, ikcem-d di dqiqa tis 77 i d-ikcem deg umkan n Berkan. Ma d lebɣi, ad d-ikcem deg uḥric amezwaru. Donc, taki d tamezwarut. Tis snat diɣen, Buɛaliya ur d-ikcim ara armi d aḥric wis sin di dqiqa tis 62. Et pourtant, normalement, amer d lebɣi, l'attaque ad telḥu s waṭas deg uḥric amezwaru, umbeɛd deg uḥric wis sin, melmi tewwi terbaɛt une avance, sin yiswiyen, tlata, dinna tzemreḍ ad ten-tessufɣeḍ, ad teskecmeḍ wid ara idafɛen ɣef l'acquis-nni. Malheureusement, mačči d aya i d-yeḍran, c'est des choix i yexdem Almeida, ur ten-nefhim ara. Donc, akka wen-id-nniɣ, wid ikecmen deg uḥric wis sin d wikini, Ɛemran deg umkan n Reǧam, Buɛaliya deg umkan n Mwaki, di dqiqa tis 77, Matuti deg umkan n Berkan, Ayt Ɛetman deg umkan n Bumecra. Ikcem-d diɣenni, ikcem-d Buḥkak deg umkan n Neccaṭ, dima deg uḥric wis sin, d acu di dqiqa 90 plus 2 minutes, ça veut dire 2 minutes uqbel ad tettfak temlilit, axaṭer l'arbitre, akken teẓram, yerna 4 dqayeq i temlilit. Donc, voilà d acu le tableau général n temlilit akini, anda iɣab Buxencuc, axaṭer yesɛa un avertissement, apparemment, yesɛa un avertissement. De toute façon, yewwi un avertissement, fkan-as un avertissement di la commission de discipline. Ur s-t-fkan ara deg unnar, mi fkan-as di la commission de discipline, mbeɛd imi xedmen rrabulat neɣ ur neẓri amek, fkan-as un avertissement, yedda-d, donc, di di le bilan i d-tefka la commission de discipline, xeṭṭan diɣen la JSK ɣef ɛlaǧal les fumigènes, 50 melyun ara txelleṣ ilmend temlilit-nni n Lmuludya. Twalam aṭas les fumigènes i d-yeɣlin ɣer wennar, mačči kan ḥaca imsebɣiyen neɣ les supporters la JSK, ula d wid n Lmuludya. Lmuludya, c'est une troisième infraction, xeṭṭan-ten s 100 melyun. Ssulin les sswami, winat-agi, les jets de fumigène, ssulin-ten, armi ssawḍen azal n 600 melyun ara d-ikecmen ddurt-agi-ni iɛeddan, la deuxième journée, trebbuyaɛ ara ixellṣen, Cclef, troisième infraction, 100 melyun, l'USMA, quatrième infraction, 2 millions de dinars, c'est-à-dire 200 melyun, l'US Souf, 100 melyun, c'est une quatrième infraction, plus un huis clos. Yernu ad sxedmen un huis clos. Ur neẓri kan, balak ad d-teɣli le match n la JSK, ur neẓri ara. Ad nwali, ad neṣber, ad nwali. CSC, nettat diɣen ad txelleṣ troisième infraction, 100 melyun. Rnu-yas Muludya n Lezzayer, 100 melyun. Donc voilà, tirebbuyaɛ-agi akk ad xellṣent 100 melyun lxeṭṭiyya ɛlaǧal les fumigènes-nni ttṣeggiren ar daxel n wennar. JSK tettwaxeṭṭa, donc, s 50 melyun, 50 melyun ara txelleṣ. Voilà. Donc, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-agi-ni. Buxencuc, donc, ur d-yekki ara ilmend l'avertissement i s-tefka la commission de discipline. Donc, ad yili yessaweḍ le nombre d'avertissements ad t-yublijin ad yessuspendi peut-être, neɣ kukran yimḍebbren n la JSK bac akkenni, ma yekka-d ad tili d lɣelṭa fell-as, donc axir ur t-id-ssikkan ara, ur d-yekki ara, même pas les 18 i d-xeyyren ad ḥeḍren timlilit-agi-ni. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temlilit-agi, grosso modo. Donc, d yiwet n temlilit anda, ad d-nini kan, les arbitres sɛeddan-tt, grosso modo, d timlilit tɛedda akken iwata, xas akkenni llant kra n leḥwayeǧ akka i nwala, les arbitres d wikini, Mecayriya, Ben Amira, Ɣezli akked Dexxan. Xas akkenni nwala, il faut le reconnaître, imi tetteddu ad tfak temlilit, yeḍra-d un coup franc i lfayda n yimyuraren n Cclef, ur t-yessifel ara l'arbitre akkenni, zeɛfen yimḍebbren n Cclef, meɛna ur t-yessifel ara, ur t-iwala ara, neɣ ur neẓri ara amek, pourquoi il a réagi ainsi. Mais lḥeqq ilaq ad t-id-yini yiwen, c'est un coup franc, idegger violemment amyurar n Cclef, isɣeḍl-it, le défenseur-nni n la JSK, mais malgré ça, ur yessifel ara le coup franc, di rrif le point de corner pratiquement, twalam takwit d acu i d-yeḍran. Mais nniɣ-d, ilaq ad d-nini ayen yellan. Mazal xeddmen les erreurs, yimyuraren n la JSK xeddmen les erreurs di la défense, d ayen i sen-yettaken tiyita. C'est pour ça ilaq ad tesɛuḍ daymen une avance, deux buts, trois buts, bac akkenni ad tessiwḍeḍ ad tqarɛeḍ ɣef yiman-ik. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi tura. Ad nwali kan les résultats akkit n la journée-akini. Ma tebɣam ad d-nefk les résultats n la journée-akini, d acu i d-yellan akkit. Donc, akka d-tettwalim dakini. Donc, JSK, surfet-iyi kan, ilaq ad rectifier dakini, ad rectifier, JSK, c'est 2 à 1. Voilà, akka tettwalim dakini, l'USB akked MC Beyyeḍ. Ur ẓriɣ ara amek i tfuk temlilit. Normalement, 0 ar 0 i tfuk, Xancla terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 0, Biskra 0 ar 0, JSK terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. Sṭif attan akka tura deg uḥric, atna deg uḥric wis sin, texṣer deg unnar-is zdat n Ben Ɛeknun 1 ar 0. Texṣer akkagi tura i lweqt-akini, Sṭif deg unnar-is 1 yiswi ɣer 0 zdat n Ben Ɛeknun. Donc, voilà les résultats. Les résultats i d-yellan diɣenni uqbel, iḍelli, Paradou texdem match nul nettat akked Magra. Ass n lexmis, Lmuludya Wehran texṣer deg unnar-is 4 yiswiyen ɣer 1. L'USMA terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. Tura ma nexẓer le classement, le classement normalement la JSK tuli-d ɣer umkan wis 8 s 18 tnuqqiḍin. C'est bon, c'est bien sûr d ayen yessefraḥen, tuli-d ɣer umkan wis 8 s 18 tnuqqiḍin, zdat-s la JS Saoura, 19 tnuqqiḍin, CRB deg umkan wis 6, 19 tnuqqiḍin, CSC deg umkan wis 5, s 20 tnuqqiḍin, Paradou deg umkan wis 4, s 20 tnuqqiḍin, Sṭif deg umkan wis 3, s 20 tnuqqiḍin, Xencla deg umkan wis 2, s 22 tnuqqiḍin, Lmuludya n Lezzayer, 29 tnuqqiḍin deg tqacuct n le classement. D acu kan, Lmuludya n Lezzayer ad turar azekka contre CRB. Di tama-s, donc, CRB mazal tesɛa, akkagi tura, tesɛa azal n tlata temliliyin n lɛeṭṭil. En plus tin n Lmuludya, tesɛa tlata temliliyin n lɛeṭṭil, donc rebɛa temliliyin. Sya ar uzekka, bien sûr, ad turar azekka nettat Lmuludya. Ma d la JS Saoura, ur tesɛi ara timlilit n lɛeṭṭil, donc tezmer ad tɛeddi zdat-s la JSK, mais yesɛan timlilit n lɛeṭṭil nettat akked Lbeyyeḍ, ara turar, akken teẓram, ass n 23 yennayer akini, ara uraren timlilit yettwawexxren, akken teẓram, ilmend n wass wis 11 tilɣuɣa, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc la JSK tesɛa la possibilité, ma terbeḥ tamlilit la JS, neɣ amek i s-qqaren, contre Lbeyyeḍ, tezmer ad tali ar umkan wis 3. Akkagi le classement, akka nettwali le classement, c'est-à-dire 18, ma tewwi-d 3 tnuqqiḍin temlilit akki yettwawexxren, ad tuɣal ad tesɛu 21 tnuqqiḍin zdat n Sṭif, zdat n Sṭif akked Paradou, i yuraren akkagi tura 13 temliliyin, i lweqt ideg la JSK tura 12 temliliyin. Umbeɛd, bien sûr, ula d CSC tesɛa yiwet temlilit n lɛeṭṭil, CRB tesɛa, nniɣ-awen, rebɛa temliliyin n lɛeṭṭil. Donc, plus ou moins, la JSK ad d-tali alamma d, mais à condition ad terbeḥ temlilit akkin i Lbeyyeḍ, à condition ad terbeḥ. U ma tewwi-d dɣa un bon résultat contre la JS Saoura, ad d-tawi match nul neɣ ad d-terbeḥ, dɣa dinna rrbeḥ a tafat akken qqaren. Donc, la JSK ad tebdu ad tuɣal ɣer le devant de la scène, xas yeɛni nwala amek i yuraren ass-akini, d ṣṣeḥ il y a de l'engagement, d ṣṣeḥ nḥuss belli tella lxedma, xeddmen, ttazzalen, xeddmen lwaǧeb-nsen, nettwali imyuraren quand même, la majorité ttbinen-d belli ttqabalen abalun akken ilaq, akken akken ilaq, ddabex uḍar ttawin-t akken ilaq, meɛna mazal la construction du jeu, l'attaque, amek ara, les finitions akkit, mazal ur d-iban ara wayen akka izemren ad issefraḥ, ad as-yini yiwen xlaṣ, imahat la JSK ad d-tuɣal akka am zik-nni, ad tebdu ad d-tuɣal. Donc, pour le moment, nettwali-tt kan akkagi, l'essentiel terbeḥ ass-akini, ferḥen yimyuraren, ferḥen les supporters, ferḥen, bien sûr, yimḍebbren. Tura ad d-yili lehḍra ɣef le mercato. Le mercato, nenna-t-id, tura ma yella terbaɛt la JSK tufa-d akka imyuraren lɛali qui sont, akken t-id-yenna Saïb Moussa, ilaq imyuraren ad d-awḍen prêts, ad qablen direct ayen la compétition. Mačči ad t-id-tawiḍ ad t-tesseyyiḍ, neɣ ad yili yeqqim 6 cchur ur yurar ara, ad t-id-tawiḍ ad s-txedmeḍ un contrat bac zeɛma d lɛali-t, umbeɛd ad d-yuɣal ar niveau-ines, et cetera, et cetera. Normalement, mačči akkagi. Normalement, ad d-tawiḍ amyurar lɛali yetturaren akkagi tura, ama dagi i tmurt n Lezzayer, ama i tmura n berra, anda ad s-tefkeḍ tadrimt ilaqen, mais ad yili compétitif, mačči win yetturaren remplaçant, neɣ i la réserve, neɣ deg winnat, llan kra ffɣen-d lehdur ɣef kra n yimyuraren xeddmen la pression imahat médiatique ɣef yimḍebbren n la JSK bac ad ten-id-awin, imahat ur ilaq ara. Axir ad d-awin imyuraren iheggan, izemren ad qablen, neɣ ma ulac ur d-ttawi ara, anef ad uraren warrac-akini yellan tura, ad selken, d acu, amer d lebɣi, les recrutements akken ten-nessen zik, llan wid yettabaɛen tirebbuyaɛ. Ttruḥun ẓerren, ciblin les joueurs, ad ten-tebɛen pendant une saison, ad ten-tabaɛen, ad ruḥen ad ẓerren les matchs ideg d-ttekkin, umbeɛd ad walin ma yella amyurar d lɛali-t, bien sûr, ad xedmen le nécessaire bac ad t-id-recrutin ɣer la JSK, akken nessen zik, akken nessen les recrutements zik. Ma yella kan akka yiwen ad d-issuggérer, wayeḍ ad d-issiwel i wayeḍ, ad as-yini ad d-awin imyuraren, icebba-yi-d Rebbi, icebba-yi-d Rebbi, c'est une méthode ur tlaq ara, ur d-ttawi ara de toute façon ayen lɛali akkenni. Ilaq, il faut vraiment, mačči s la vidéo ara d-recrutiḍ un joueur. Ilaq ad twaliḍ amek yetturar, akka zik i tḍerru. Llan wid yettruḥun, les recruteurs, d nutni ad ruḥen ad d-walin, ad d-ḥeḍren de façon incognito, ad d-walin imyuraren, issiblin, ad ten-ẓren ma d lɛali-ten, ad ten-id-awin. Donc, ma ufan, ma ssawḍen ad d-awin des joueurs compétitifs, ad renforcin tarbaɛt akkin d lɛali, ma ulac, ǧǧut wikini, atan ttselliken. De toute façon, ma kemmlen akkagi deux matchs, trois matchs, atan en deuxième, troisième, neɣ quatrième position. Donc, c'est une bonne chose. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Ayen nniḍen, bien sûr, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal. Ad d-iniɣ kan, ad wen-id-sekneɣ kan tteswira n Lewnis Ayt Mengellat, i fkan-as akka, bien sûr, le maillot-ines, Lewnis Ayt Mengellat, la JSK. Anda yewwi-d awal di la page Facebook n la JSK, anda d-yenna belli yettmenni les supporters ad bedden ɣer tama n terbaɛt-nsen, ad tt-ɛiwnen akken yebɣu yili lḥal, akken tt-icna de toute façon zik, nerbeḥ neɣ yerbeḥ neɣ nexṣer deg umaten-nneɣ ayen, akken i d-yenna. Ad awiɣ kan awal ɣef winna tmuɣli tɣara, ɣef taɣect-akini dɣa. Yerbeḥ neɣ yexṣer deg umaten-nneɣ ayen. Aṭas n wid yeqqaren, sliɣ-as i yiwen yenna-d, d gma-tneɣ ayen, ayen, axaṭer neqqar ayen, acuɣer? Mais llan wid yeqqaren d gma-tneɣ ayen, winna meḥsub d gma-tneɣ, d gma-tneɣ ayen. Wihna d ayla-nneɣ, en quelque sorte, d gma-tneɣ ayen. Donc, yiwen ad tt-yefhem akkagi, yerbeḥ neɣ yexṣer, d gma-tneɣ ayen winna, meḥsub d gma-tneɣ winna. Mačči d gma-tneɣ ayen. Llan wid ifehmen akkagi, ha? Sliɣ-as i yiwen ihedder, une polémique, une petite polémique iheddren ɣef temsalt-akini. Taqbaylit tzemreḍ ad tessefhmeḍ, tzemreḍ ad s-tefkeḍ udem akken tebɣiḍ. Ma ak-inin yiwen yerbeḥ, yiwen yerbeḥ, yerbeḥ, yerbeḥ idrimen, yerbeḥ. Mi diɣen qqaren, ak-yini d acu i t-yuɣen akka, ak-yini yerbeḥ deg uqejjir-is. Yerreẓ deg uqejjir-is. Ak-yini yerbeḥ deg uqejjir-is. Yerbeḥ deg ufus-is. Qqaren-t akka diɣenni. Donc, voilà, kul yiwen taqbaylit-is, akken t-yenna Lewnis Ayt Mengellat, i ixedmen iḍelli yiwet n tmeɣra lɛali di la Coupole, aṭas i yerzan ar dinna bac ad t-id-walin. Yecna, bien sûr, le décor, akked wid akked i d-iḥeḍren, aynat. C'est un gala visiblement réussi. Voilà, Lewnis Ayt Mengellat, nettmenni-as teɣzi n leɛmer. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef temlilit n wass-akini, terbeḥ donc la JSK, attan en huitième position. D acu nniḍen i mahat izemreɣ ad t-id-awiɣ? Ad neqqim kan, mbeɛd ad d-nefk akka un point de situation en musique, ad t-id-walim. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Tanemmirt. Ɛeslama, semmeḥ-iyi kan. Ur selleɣ ara mliḥ, ah? Voilà. Selleɣ-ak-d akka kan. Akka, akka, c'est bon, c'est bon. Voilà. Allô? Allô? Tettruḥu la connexion. Selleɣ-ak. Oui, selleɣ-ak. Amek twalaḍ lmatch n wass-akini? Amek, d acu ara d-tiniḍ? Ur walaɣ ara aṭas, mais la fin-agi cwiya walaɣ-t, mais acu ara k-d-iniɣ, rebḥen kan l'essentiel, 3 points, uma ayen nniḍen cwiya kan. Wallah, mazal mazal les fautes. Mazal ur tturaren ara mliḥ. Mazal, mazal, mazal. Mazal a Dda Muḥend xuṣṣen mliḥ, surtout la défense. Cwiya, ah? Mazal ur qɛiden ara iman-nsen. Oui, oui. Xuṣṣen mliḥ, mazal xeddmen les fautes ar deffir. Oui, oui. Mazal, mazal ur seggmen ara iman-nsen. Oui, dina la, même kullec, yeɛni, même talemmast. Mais cwiya, ass-agi, un bon match i Berkane. Oui, oui. La différence ixdem-itt ass-a Berkane. Berkane yewwi-d sin yiswiyen, ah, 34e et 46e. D lɛali. Ur ten-ẓriɣ ara les buts-nni, ama d tura i ten-walaɣ les buts, parce que ur lḥiqeɣ ara. Normalement, d lɛali-ten, les buts d lɛali-ten, mais le problème pour préserver les buts, c'est difficile. Voilà. Wagi d lmuckil. Winna tura, tma nerbeḥ, tesɛa obligé. C'est un problème. Ulac, ulac, ulac talemmast, parce que ur ttawin ara si tlemmast ad ssirdin ar Oui. 18. Dagi d aproblème n JSK tura. Ur nesɛi ara les côtés, ur lɛiben ara s les côtés s waṭas. Oui, oui. Zik JSK tettwaɛab s les côtés, ttawin-d les balles. Ulac wid ara d-idégagin les côtés. Ulac ara marqué. Les ailiers, ulac. Ulac, enfin. Nxuṣ tura, nxuṣ tura, nxuṣ, nxuṣ deg lɛeb mliḥ, mi talemmast, mi la défense, l'attaque, kif kif, ulac. Mazal axeddim, mazal aṭas, aṭas. Aṭas i ten-yettraǧun. Nekk ur fhimeɣ ara acuɣef le coach Almeida yesya Matouti tikkelt iɛeddan, yessekcem-it-id di dqiqa tis 84, yekcem-d kan, yewwi-d iswi. Acuɣef i t-yeǧǧa tikkelt-agi diɣenni? Win iteddu ak-d-iniɣ, win iteddu ak-d-iniɣ, l'équipe, txemmeḍ l'équipe, twalaḍ amek i rebḥen, xedmen contre Muludya. Ass-agi, normalement, wigaden akk ara ileɛben. D widak-nni. Mbeɛd mi trebḥeḍ, mi trebḥeḍ 3-0, 4-0, neɣ après ttbeddilen-d wiyaḍ. Absolument. Ass-agi, Matouti titulaire, Ɛemran titulaire, winna isem-is, Buɛaliya titulaire. Ilaq ad ilin akk wigad-agi titulaire. Absolument. Parce que tineggura-yakini, tineggura-yakini, nsell yiwen langage, nekk ur yi-yeɛǧib ara. Anda i qqaren, il faut donner sa chance à tout le monde. Amek donner sa chance à tout le monde? Normalement, le meilleur gagne, le meilleur gagne sa place. Mačči il faut donner sa chance d'essayer. Ça veut dire, d winna ḥuk terbeḥ. C'est pas normal. Nekk selleɣ-t wakini ar les coachs iɛeddan akked wakini. Surtout Bouzidi, cfiɣ, awal sin ad ak-yini, il faut donner la chance à tout le monde. Et non, ad txeyreḍ les meilleurs ad uraren. Neɣ xaṭi? Asmi ara tiliḍ, normalement, asmi ara yili yiwen préparer l'équipe et la saison, teẓriḍ d acu ara txedmeḍ. Mačči Absolument. Kul les matchs ad s-teqqareḍ la chance i yiwen. Netta dinna dayen, tinna tergwiḍ l'équipe. Oui. Teẓriḍ l'équipe i s ara tleɛbeḍ chaque match. Ur ilaq ara. Absolument. Nekkni ad nesɛu yiwet l'équipe, normalement, tili yiwet l'équipe titulaire. Oui. Ad txeddmeḍ iman-nsen, tettakeḍ ad tessalayeḍ wiyaḍ, ad tettbeddileḍ. Mačči chaque match ad tettbeddileḍ, poste i wagi, poste i wagi, poste i wagi. Ulac. Ulac stabilité akken i l'équipe. Kul wa amek ara yelɛeb. Normalement, l'équipe titulaire, mbeɛd yella des changements ad tbeddleḍ, yella wanda ara tbeddleḍ, yella wanda ixuṣṣ, trebḥeḍ neɣ tebɣiḍ ad trebḥeḍ, ad wanda txedmeḍ. Mais akka tura, ad yettbeddil chaque match, ad yettbeddil l'équipe, yettruci. Mani wi 3 points, c'est l'essentiel. 3 points, mais ad d-iniɣ 0. Oui. Walu. Lḥaǧa nlɛeb, c'est pas satisfaisant. Ur tessefraḥ ara. Ur d-fkin ara. Ur ssefraḥen ara deg lɛeb. Voilà. Ad neɣli deg uḍar, l'équipe yeqwan akter, zemreɣ sexṣreɣ. Le résultat yessefraḥ-aɣ, mais deg winat, la qualité du jeu, ulac. Ulac. Txuṣ, txuṣ, absolument. Txuṣ, txuṣ mliḥ. Eh ben, ad tt-ixil Rebbi. Le match i d-itteddun contre la JS Saoura di Beccar. D acu i tettwaliḍ deg-s, le match-agi i d-itteddun? Ussan-agi, mais ussan dinna JSK zemren ad rebḥen. La JS Saoura attan deg umkan wis sebɛa. Turar akk les matchs-ines, tesɛa 19 tneqqiḍin. Donc, la JSK tesɛa match en retard. Ma terbeḥ le match akini en retard, ad tɛeddi zdat-s. Ad tɛeddi, ad taẓ ar zdat. Ncallah, ncallah, ncallah. Voilà. D acu ay d-nniɣ, Saoura, Saoura deg wakal-is weɛren. Saoura quand même, akken nebɣa yili lḥal. Oui. Ula d nitni cwiya kan, tikkelt ad rebḥen, tikkelt ad xesren. Voilà. Mliḥ aseggas-agi, aseggas-a xuṣṣen. Oui. Ncallah, ma kuni ma leɛben akken, kuni yeɛni berra i Tizi Uzzu, normalement leɛben cwiya, ça va. Oui. Wissen, ncallah. Balak à l'extérieur ad ḥerken. Balak à l'extérieur ad ḥerken iman-nsen cwiya. Ncallah, ncallah. Ma win-d un nul yelha. Absolument. Oui. Oui. Ma yella xesren iban, abrid-nsen d acu-t. Ncallah, Saoura, xaṭer Saoura seg wass-a cwiya kan. Oui. Ttwaliɣ belli Ɛeknun atan tebda tettarra-d iman-is, ass-agi truḥ ar Sṭif, atan xedmen match nul, niqal terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, taggara Sṭif tégaliser-d, mais quand même tejbed-d iman-is de la relégation, attan tɛedda-d zdat n Muludya n Wehran. Muludya n Wehran tura i yetqelliqen, tqelliq lḥala-s. Tura Dda Muḥend, Ɛeknun seg wass-agi ça va, zzher ur tesɛi. Ih, ẓriɣ ara, awa waki d-issawalen diɣen ad aɣ-ikupi, aɣ-ikupi ayen. Awa waki d-issawalen. Azul. A Mumuḥ, ɛiwed-d, ɛiwed-d, aql-aɣ en direct. Aɣ-ikupi, as-tiniḍ, non, non, d yiwen i d-issawlen, normalement, mi ara d-issiwel yiwen, ad d-itbeɛ qbel, ad iẓer belli aql-aɣ nettuxam nhedder, u aql ad d-issiwel imir, ad yerju arma yuqem, d wamek ara d-issiwel. Voilà. Ulac aɣilif. Maɛlic, maɛlic. Iba, tanemmirt-im, atan yessawal-d, atan yessawal-d, atan yekupi. Allô? Allô, oui. Imi ɛawnet. Ur leɛben ara mliḥ, ha? Imi keččini ur tettabaɛeḍ ara YouTube, ur tettabaɛeḍ ara YouTube. Ur tettwaliḍ ara? Ur tettwaliḍ ara YouTube. Ur ttwaliɣ ara nekkini. Ilaq ad ɣ-id-twaliḍ YouTube uqbel ad tessiwleḍ. Llan wid i ɣ-id-issawalen, kečč tkecmeḍ-aɣ-id s Ṣaḥ, ṣaḥ, ṣaḥ. Tfehmeḍ amek? Umbeɛd teskupiḍ-aɣ, inat la communication d wiyiḍ, atan truḥ, tilli truḥ. Voilà. Ḥakim diɣen yekkat ad d-yessiwel, ur yessaweḍ ara ad d-yeṭṭef. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen tura. Voilà. Ḥakim. Azul a Ḥakim. D Ḥakim, ur ɣliṭeɣ ara. Ur ɣliṭeɣ ara, d Ḥakim. Azul fell-ak a Dda Muḥend Saɛid, aseggas ameggaz. Lɛeslama-k, aseggas ameggaz. Amek i tettiliḍ, ça va? Teččiḍ ibawen neɣ ur teččiḍ ara? Nekkni neqqar-asen iserkmen. Amek? Tu as mangé ibawen neɣ xaṭi n useggas ameggaz? Qqaren-asen iserkmen. Ah, aseggas ameggaz, bien sûr, d lweqt ibawen. D lweqt ibawen. Nekkni neqqar-asen iserkmen. Oui. Eba. Lliɣ meẓẓiyeɣ, tamɣart yemma ad tt-irḥem Ṛebbi, ad tt-irḥem Ṛebbi. Ad tt-irḥem Ṛebbi. Aseggas ma ad d-ibdu yennayer ayini. Oui. Nettat ur tessin ara janvier, février. Ah oui, hein? Oui, oui. Ur tt-cfiɣ ara, tesɛa ismawen. Sɣur Imaziɣen. Eh, bien sûr, llan yismawen. Amenzu n ṛṛbiɛ, furar, ubeɛd amenzu waqil ad d-yas amenzu n ṛṛbiɛ. Ur cfiɣ ara, ur cfiɣ. Absolument, absolument. D ṣṣeḥ. Lmuhim, ad neqqel ɣer JSK. Oui, oui, d acu i twalaḍ i le match? Nekki, pour moi, je suis pas d'accord, je suis d'accord cwiya, je suis pas d'accord à 100% avec les, d acu i d-nnan, l'opinion-nwen. Oui. Ils ont fait une bonne première mi-temps, pour moi. Oui, oui. Jeu de possession, il y a un fond de jeu, je pense, nekkini, a Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui, oui. C'est pas, ah? Normal, normal, d acu i twalaḍ i l'équipe? À mon avis, c'est le meilleur première mi-temps i ẓriɣ aseggas-agi. Nekki, mon avis tanya, il faut pas, win i d-yennan amezwaru, l'entraîneur à chaque fois yettbeddil. C'est pas de sa faute, xaṭer l'entraîneur, il n'a pas préparé l'équipe intersaison. Oui. Yusa-d, ur yessin ara les joueurs. Oui. L'environnement du championnat, il est en train d'apprendre, je pense, atan yebda. Oui. Ixeddem quelque chose. Il faut awa mi yexṣer ɣelṭen, sɛasqen-tt ad nexdem deg la crise. Wala, heureusement, xdimen ara lɣelṭa useggas ad yexṣer kan ad sɛasqen l'entraîneur. Il est en train d'apprendre. Oui. Mais awa tura, l'entraîneur, il est en train de connaître bien les joueurs. Il est en train de chacun, yessen d acu i. Non, je pense qu'il n'a pas beaucoup changé toujours. Il yesɛa l'ossature, ur yettbeddil ara, mi d-yenna gma-tneɣ, à chaque fois yettbeddil les joueurs. Il a changé pour raison de blessure. Boualia, il est blessé. Nessar, je pense, il est mieux que Gettan. Il n'a pas dit je donne la chance à tout le monde. La conférence de presse, il se dit, non, la chance à tout le monde. Il est, je suis en train de voir tout le monde. Oui. Tout le monde, le meilleur, il sera aligné. Celui qui est en forme, هو netta ad aligné selon la semaine des entraînements. Oui. Quand les entraîneurs portugais, ils sont, عندهم une bonne réputation en Europe, hein. Oui, oui. Les entraîneurs portugais, c'est une bonne école. Absolument. Nekki, d acu i ẓriɣ, la première mi-temps, il y a quelque chose qui est en train de se construire, ukan tura JSK, s'ils peuvent refaire à chaque match la première mi-temps, xedmen ass-agi, ad améliorer cwiya. Oui. Je pense qu'ils sont très bien. Deuxième mi-temps, qu'est-ce qui s'est passé, je pense? Xaṭer, après JSK tura une grande pression. Ils ont marqué le deuxième but, ils ont raté d'occasion. Oui. Considérer le but-nni, yessefcel-iten cwiya, ggaden. Oui. Ggaden ad xeṣren. Ɛabak, ma tɛelmeḍ ajwar-nni ma tiggad ad ixṣer, la performance-nnes tneqqes. Oui, oui. L'enjeu aqerruy-is, psychologiquement, ttuɣalen ɣer deffir, ils font la mauvaise décision. Et quand même, ils ont eu des occasions de marquer le troisième. Oui. Boualia, il a eu beaucoup, et on a eu deux ou trois situations pour marquer le troisième but. Boualia, il faut qu'il il faut qu'il fasse la bonne décision. Il aurait pu donner, le football, c'est un jeu collectif. Ad imedd yiwen d awednis, ad imarki, mačči weḥd-s. Il a eu deux ou trois situations où il yezmer ad iɛel la bonne décision bac ad ihenni akk l'équipe, troisième but, xlaṣ, le match yeddez yebres. Oui. Netta, il a les trois situations, il toujours, il fait la solution individuelle, win ur s-tečči ara. Mais je suis, nekkini, aql-i optimiste avec cet entraîneur, il est en train d'installer quelque chose. Il faut pas, l'entraîneur yusa-d deg nnṣaf de la saison. Il n'a fait ni les préparations, ni les recrutements, ni la préparation physique, ni la préparation d'intersaison. Oui. Yusa-d deg nnṣaf la saison avec un état psychologique très, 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 très bas, les joueurs. Absolument. Les supporters en colère. Il est en train de, il faut le laisser. Il faut pas faire les erreurs de leɛwam i iɛeddan. C'est le football, vous voyez, il faut un temps pour construire, il te faut un temps. Absolument. Nekkini, moi, my opinion, l'école portugaise, c'est une très bonne école. Ẓer winna berk n Parado, d acu i yexdem deg Parado. Iwacu, xaṭer Parado ur yesɛi ara la pression. Oui. Il joue pour rien, il joue juste pour le football. Absolument. Ils gagnent, ils gagnent pas, ils ont pas pour le titre. Nekkni nesɛa ccɛeb. Oui. Nekkni JSK, c'est une équipe qui a beaucoup de pression. Il faut le titre, il faut que ça. Les joueurs xelɛen. Absolument. Ẓer Parado, le Portugais, même qui yexdem système de jeu, qui yetturaren Parado, système, le Portugais, même Parado, oui, iwacu xeddmen akken, xaṭer ils ont pas de pression. Oui. Nekkni, les joueurs, ad xesren amatch, ad d-ɣlin fell-asen akk leɛbad. Et c'est du football, hein. Absolument. Umbeɛd ad rebḥen, ad recrutement, umbeɛd ad ssawalen f recrutement diri-t. Anda diri-t, il faut, les joueurs msakit, yella yiwen yurar un match, yeɣleḍ, xlaṣ, ɣlin-d fell-as. Winna, parce qu'il faut beaucoup de matchs pour juger un joueur. Absolument. Je ne peux pas juger un joueur un match, deux matchs, ou... Oui. أنا, je pense qu'ils ont une ṛṛay, wa Dda Muḥend Saɛid. C'est une très bonne première mi-temps. Deuxième mi-temps, je pense c'est l'aspect psychologique. Xaṭer ugaden, awa ur kan ara ccef, on aura une autre deuxième mi-temps peut-être plus efficace. Les joueurs seront plus relaxés. Oui. Balak le match ad ifak avec un grand score. Iberkan-nni, yessefk-iyi-d deg Bouiche, mi d-yebda Bouiche, c'est la façon de jouer de Bouiche Naṣer. Ma tecfiḍ, kečč Bouiche, a Dda Muḥend. Il joue bien, زعما كملان l'emplacement-ines, il faut donner du temps. Axrib, il faut donner du temps. Les joueurs, l'entraîneur, il est en train de travailler, il faut travailler. Absolument. Mačči ad iruḥ ad ixṣer match, ad d-ɣlin fell-as, dayen, mačči l'entraîneur, wayi ur yessin ara. D ṣṣeḥ. Ah, non. Non, xelli foot. Ula nekk iṣeddeq, kif mi a Dda Muḥend Saɛid, l'école portugaise, elle est bonne. Oui. Dayi deg l'Europe mechurit. Ẓer berk, dayi deg l'Angleterre, llan waḥed setta les Portugais, des entraîneurs deg Premier League. Oui, hein. Ah, setta, waḥed setta llan. Voilà, eh ben, c'est bien, oui. Bla la deuxième division, c'est des très bons entraîneurs. Oui. Ssnen les systèmes de jeu nsen, c'est des fins techniciens, berk efk-as lweqt, l'entraîneur, ur yesɛi ara lweqt. Amek ad ixdem? Ass-a, ilaq ad yexdem. Déjà, nekkni deg l'association n la JSK, c'est pas lui qui a fait l'équipe, c'est Ilaq ad s-anfen ad yexdem, bac ad d-ibin lxedma-s. Slaoumat, il est en train de faire le maximum bac ad d-yejbed les joueurs. Netta deg la conférence de presse, yeqqar-itt-id, yeqqar, il faut qu'on joue le football. Ça fait, c'est pas son problème. C'est les joueurs i yettaggaden. Oui, oui. Yenna-yasen f la phase, il y a deux phases de jeu. عندك une phase avec ballon, une phase sans ballon. C'est ça le football. Absolument. Ki ma tesɛiḍ ara lballon, كاين une façon amek ad nawi lballon, بصح ma tesɛiḍ lballon, c'est une conférence de presse contre Mouloudia, قالك il faut qu'on joue. Oui. Ça fait ثاني خدمة de l'entraînement, les joueurs, ils sont crispés psychologiquement, مع Mouloudia بذان, il faut jouer, jeu de possession. Quand tu as la balle, joue. Ssnen ad uraren lballon les joueurs n JSK, mačči ur ssinen ara. C'est un problème برك de pression et psychologique. Absolument. وهذا هو سنفكن الوقت. جيتنا نخدم بن زايد النيس، c'est un excellent joueur. Eh ben, tanemmirt-ik a Ḥakim, merci beaucoup. Merci pour ton intervention. Voilà. Aya, merci a Dda Muḥend Saɛid. Aya, بسلامة. Inchallah. Aseggas ameggaz, inchallah. Ṣaḥ, merci. Aya, bqa ɛla xir. Bslama. Tanemmirt, donc, i Ḥakim. Voilà, on a ramené akkit globalement d acu ɣef temlilit akini. Nniɣ-awen kan timlilit i d-itteddun, donc, timlilit i d-itteddun, timlilit contre la JS Saoura. Ur ẓriɣ ara anwi yesyan ad d-issiwel, iceyyeɛ-aɣ-id un salut, salut, salut. Voilà, tanemmirt-ik. Yella win d-issawlen. Sin akka i Kader diɣenni. Kader ad ifak kan lmatch i d-issiwel, nekkini lweqt-nni, a Kader, lweqt-nni d-ssawaleḍ akkenni, nekk imir i ttheggiɣ akkit les mises en forme akkenni i tettwaliḍ dakkenni, ad twaliḍ le résultat, ad twaliḍ anwa i d-yewwin les buts, ad twaliḍ les rencontres, ad twaliḍ akka d-tettwalim akka dakkenni. Bac ad tent-id-heggiɣ akkit, kul yiwet s la couleur-ines, kul yiwet ad tt-id-qeɛdeɣ akkit, ad tt-id, donc, voilà, ilaq ad nemsefham, mačči lweqt-nni ad tessiwleḍ. Azul. Azul. Azul, lɛeslama-k, aniwa? Ça va, cwiya, ur d-ɛqileḍ ara? Wellah ma ɛeqleɣ-k-in. Ih, tuɣaleḍ d amɣar ar tneggura-agi. Ah, mačči ttuɣaleɣ d amɣar, d amɣar. Ça va, Dda Muḥend Saɛid, Ḥakim. Anwa? Ah, d Ḥakim, a Dda Muḥend. Ḥakim, lɛeslama. Ḥakim, ça va. Ḥakim n Paris, yak? Mmi-s n Dda Ɛmer. Mmi-s n Dda Ɛmer. Ah, lɛeslama. Ah, ya Dda Muḥend Saɛid, teɛyiḍ kan i k-d-nniɣ. Dayen. Nniɣ-ak-id, ça va, Dda Muḥend Saɛid? Wellah, lḥemdullah. Amek akkit? Acu ara ɣ-id-teḥkuḍ? Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz, ncallah. Voilà. Meɛna ass-agi ulac deg-sen, ah? Amek? Ass-agi ulac deg-sen maḍi. D acu ulac? Ur selleɣ ara mliḥ. JSK. Neɣ JSK ass-agi. L'équipe la JSK. Ulac deg-sen, xuṣṣen. Xuṣṣen. Xuṣṣen mliḥ. Ur ssefraḥen ara. Ah, ur ssefraḥen ara, la xas ad kksen Carif ama d Rrif. Ih, tura d acu, quand même, rebḥen, rebḥen, wwin 3 points, hein. Difficilement. Ah, ulac maḍi le jeu, hein. Difficilement, la, difficilement, i jemɛen les 3 points. Ay, xaṭer twalaḍ ṣṣḥab n Ccluf qrib i d-égaliser, neɣ? Qrib, ssawḍen ad d-égaliser. Eh oui, d ṣṣeḥ. Ass-agi newwi-asen iḍebbalen yerna. Ah, twalaḍ. Truḥeḍ ɣer lsṭad. Newwi-asen kullec, ulac deg-sen maḍi, ya. Ulac. Wallah. Ma akina ulac, ulac. Wallah, ilaq minimum ad d-yawi xemsa les joueurs neɣ setta. Imi anda ara ten-id-tawiḍ? Anda ara d-tawiḍ les joueurs? Llan, llan, llan. Anda? Llan ugad ay iserrḥen, llan ugad n berra, llan, llan, llan. Awa, llan. Les joueurs lɛali ur sen-ttserriḥen ara. Imi ak-qqareɣ, llan ugad ma tekfu lkunṭra. Imi as-ifak lkunṭra bac ad t-id-tawiḍ, imi ahat netta yebɣa ad yeqqim, ifuk lkunṭra, yessi Rebbi, tukerwa ad yebɣa ad iruḥ, yessi Rebbi ad iruḥ à la JSK. Ur umineɣ ara. Llan ugad ad iruḥ, li k-d-nniɣ, llan JSK xli tt-iḥemmlen, ak-qqareɣ. Wallah. Llan ugad ad iruḥen. Wallah, ugad meqqren llan. Ben, ncallah. C'est pas normal ulac. C'est pas normal ulac. Ih, yernu tura tella Mobilis qui rassure ɣef lexlaṣ, ɣef winna, donc tura bɣun ad ruḥen. Exactement, exactement. Yefka-yas la feuille blanche. Ah, twalaḍ. Ad awin les joueurs ay yettnawin ad t-id-awin. Eh ben, xlaṣ. Aw, ma akka-agi, a Dda Muḥend, ad nṣubb aseggas-agi, ya. Amek? Ma tkemmel akka, nṣubb. Oh. Ah, ula d kečči. Non, mazal. Premier match, premier match, xedmen match nul, kečči ad teqqareḍ. Asma, atan déjà le classement, akkagi, le classement, ma rebḥen le match en retard contre Lbeyyeḍ, dagi Tizi Wezzu, atan en quatrième position. Mais muqel, premier, deuxième, troisième, quatrième, ad trebḥ neɣ ur trebḥ ara. Akken ara teqqim. Ah non, akken ara teqqim, axaṭer sɛan match en retard. Sɛan match en retard. Dda Muḥend. Dda Muḥend Saɛid. Tura sɛan match en retard. Ur teqḍɛeḍ ara Lmuludiya. Ur teqḍɛeḍ ara Lmuludiya, ma ad tqeḍɛeḍ tiyiḍ. Ad tqeḍɛeḍ tiyiḍ, anwa ad tqeḍɛeḍ? Win akken yesɛan un point, gar-ak yid-s, d win ad tqeḍɛeḍ. Non, llan. Presque ex aequo. Ah non, xaṭi, ma twaliḍ le classement akkagi tura, pratiquement. Attan truḥ s 2 points, 3 points, 1 point. Ih, mais le classement twaliḍ amek tella lḥal. Ma ad tqeḍɛeḍ, akka ttwaliɣ tura JSK, attan deg umkan wis 8. Tesɛa 18 tneqqiḍin. Tesɛa un match en retard. Tesɛa un match en retard. Men ɣir CRB akked CSC. Sɛant, CSC tesɛa un match en retard. CSC tesɛa un match en retard. Ma d CRB tesɛa rebɛa les matchs en retard. Enfin, tesɛa rebɛa. Rebɛa, rebɛa. Mais au moins, au moins, au moins, ad tɛeddi, ma terbeḥ lmatch-agi en retard, ad tɛeddi zdat n la JS Saoura. Axaṭer ad tuɣal tura tesɛa 18 les points, ad tuɣal ad tesɛu 21 points. Tura actuellement, Sṭif, ma tkemmel akkagi, attan match nul. 1 à 1, nettat d Ben Ɛeknun. Tura ad ifak lmatch. Yerna-yasen dqiqa. Yerna-yasen dqiqa kan, ah. Ma ifuk lmatch akkagi tura, la JSK ad tɛeddi zdat n Sṭif. Ad tɛeddi, mi ad tɛeddi. Attan en troisième position. La JSK en troisième position. Mais ilaq ad terbeḥ lmatch contre Lbeyyeḍ. Twala, safi tuɣal ar din, safi ilaq la pression toujours. Imi ad akka ara turar deg unnar-is, deg unnar-is ara turar. Mais la pression toujours. Ah, tella la pression, bien sûr, c'est normal. Yeɛni, safi ilaq, ccɣel, asma ilaq tina, ad trebḥeḍ, obligatoire. Et bien sûr, ilaq ad trebḥeḍ. Akken nexdem akken. Twala. Awa, qqareɣ-as les joueurs ur xeddmen ara ccbekka. Ah, ilaq ad terbeḥ, ilaq. Et justement, d acu qqareɣ-as les joueurs ur xeddmen ara ccbekka, i yedna, ad teẓreḍ, ad twaliḍ. Ah, wa, ilaq ad rebḥen, lḥaǧa. Nekk ma d abia, dayen premier neɣ deuxième. Mais le problème, tiganin nniḍen ukulli, mačči d tmesxira, tmesxira daxel n stade, leɛbent. I leɛbent, mi nniɣ-ak-id. Ur twalaḍ lmatch n Lmulud akked Yunad, isem-is akken i tura kent tleɛb. Nɛerf tura akken i tleɛb iḍelli. L'USMA, l'USMA. L'USMA tleɛb contre la JS Saoura. Sin yiswiyen. La JS Saoura. Twalaḍ amek lmatch-nni iḍelli, lmatch-nni. I teɣleb-itt sin yiswiyen ar yiwen. Mi twalaḍ lmatch amek. Ur t-walaɣ ara, wallah, ma walaɣ-t, ur t-walaɣ ara. Nekkini walaɣ-t amek iruḥ. Zzin fell-asen direct, deux buts ar tikkelt. Twalaḍ? Ih, d acu akka k-d-qqareɣ, xaṭer tura, lukan, par exemple, tesɛiḍ les points, par exemple, tmanya les points, tesɛiḍ, neɣ tesɛa les points, neɣ xemsa, neɣ rebɛa, c'est normal. Mais akken tura truḥ akk ccɣel ex aequo. Ccɣel ma d-tiniḍ, un point, deux points, fehmeḍ? Oui, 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 d ṣṣeḥ. Iwa, iwa, ah ouais, iwa, iwa, aseggas-agi k-d-nniɣ, iwa. Wi d-wwin les joueurs bqa ɛla xir, ah. Espérons, espérons ad d-rnun les joueurs lɛali, voilà. Axaṭer les joueurs-agi akk i d-wwin cwiya-ten kan, akken ma llan. Cwiya-ten, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, cwiya-ten. Akka. Ulac deg-sen i k-d-nniɣ, walu. Twalaḍ amek akka tella ballon? Non, ttwaliɣ kra n les joueurs ad d-iṭṭef ballon, ad d-iṭṭef ballon, ad t-yettarra ar deffir. Ah, c'est pas normal. Bṣaḥ, yerna le problème. Crib, ad ten-tḥerrec ciṭṭaḥ, ad ten-tḥerrec ciṭṭaḥ, qrib ad ruḥen match nul neɣ ad xesren. Non, le match-agi. Ah, oui. Ah, la, qrib i d-égaliser. Ah, mačči s ugad kan tleɛbeḍ championnat. Oui, qrib i d-égaliser, c'est la réalité. Qqareɣ, au départ, rebɛa, xemsa les joueurs, qqareɣ, bqa ɛla xir jusqu'à ce que. Oui. Espérons, espérons ad d-awin. Voilà, d acu ara d-nini. Ilaq ad d-awin, obligatoire, ilaq ad d-awin, axaṭer s les joueurs ur xeddmen ara acemmek. Oui. Acemmek ur t-xeddmen, ad xeddmen, ad xeddmen dagi les matchs nuls, ad xeṣren, dagi ad xeddmen. Di berra iban. Ɣas tezmer d acu ya Rebbi. Hay, hay. Eh oui. Impossible, acu akk Lmuludya, ma bẓhar. Eh, on ne sait jamais, hein. Lmuludya ma bẓhar ixedmen match nul. Ana. Non, inchallah, ad d-uɣalen, inchallah. Awa, qqareɣ-as les joueurs ma d-tuɣalen, ay d-nniɣ a Dda Muḥend. Officiel, qina, parce que mačči d les joueurs ay irebḥen ugad-agi. Maɛlic, maɛlic. Ugad-agi rebḥen 2-0, rebḥen 2-0, après ččin akken nniḍen lɛeb-nsen. Maɛlic, akken qqaren, gardons espoir. On garde espoir quand même. Exactement. Ah, tura, ulac win tt-yufan akken yebɣa. Voilà. On va garder espoir. Dda Muḥend. Tanemmirt. Merci beaucoup. Tanemmirt a Dda Muḥend Saɛid. Aya. Inchallah. Merci, merci mi d-tessawleḍ. Tanemmirt. Tanemmirt i Ḥakim i d-issawlen. Aywa. Donc, voilà, lḥemdullah, attan la JSK terbeḥ timlilit-ines contre l'ASO Chlef, de justesse, de justesse, i ad d-égaliser l'ASO Chlef, vraiment de justesse, hein. Donc, voilà, ad d-nini, lḥemdullah, teslek. 3 points ad qqimen, mais u sɛan lfayda, sɛan lfayda meqqren s les 3 points-akini, plus le match contre Lbeyyeḍ, ma terbeḥ-it la JSK, ça va. Ad tessufli, ad ssuflin pour la phase retour et ainsi de suite. Voilà, d'ailleurs, ad d-iniɣ, ttwaliɣ le résultat, Ben Ɛeknun akked Sṭif, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, mazal ur yi-d-yewwiḍ ara lexbar ma tfuk temlilit neɣ xaṭi, mazal ur yi-d-yewwiḍ ara, donc, gar Ben Ɛeknun, gar Ben Ɛeknun, ur d-yewwiḍ ara lexbar, mazal, mazal, mazal ur d-yewwiḍ ara lexbar, ma teslam lexbar, anda yewweḍ Sṭif, normalement, Ben Ɛeknun, tenna-d match nul. Anɛam, normalement, jusqu'à preuve du contraire, ur ẓriɣ ara, balak ad nwali la LFP ma tefka-d les résultats, ma ttɣawalen, xas neẓra la LFP, la page-ines, bac ad tt-id-xedmen, ad tt-id-qeɛden, ad d-fken akkit les résultats. Il faut vraiment, il faut pas croire au Père Noël, akken qqaren. Mais ad nwali, ulac, fkan les résultats n yiḍelli. Enfin, jeudi, hein, ttwaliɣ dakini, les résultats jeudi i d-fkan, ur d-fkan ara même pas wid n yiḍelli n wass n lǧemɛa. Donc, akka ttwaliɣ, ulac, mazal ur d-fkan ara les résultats nutni. Ulac, ulac, donc, le résultat terminé, terminé, Sṭif akked Ben Ɛeknun, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Donc, la JSK, la JSK, ma terbeḥ le match-ines en retard contre Lbeyyeḍ, ad tɛeddi zdat n Sṭif i yellan akkagi deg umkan wis tlata s 20 tneqqiḍin. Ay xaṭer JSK ma terbeḥ tewwi 3 points, ad tɛeddi 21 points, ça veut dire ad tuɣal deg umkan wis tlata. Paradou attan deg umkan wis rebɛa s 20 tneqqiḍin, turar akk timliliyin-nnes. CSC diɣenni tesɛa 20 tneqqiḍin. Ḥaca CSC, d acu tesɛa un match en retard, CSC tesɛa un match en retard. Donc, ma terbeḥ-it, bien sûr, ad tɛeddi zdat n la JSK, mais la JSK ad tuɣal, ma terbeḥ contre Lbeyyeḍ, la JSK ad tuɣal en quatrième position. C'est presque sûr, hein. L'essentiel ad terbeḥ, hein. Ma ur terbiḥ ara contre Lbeyyeḍ, ben, ad teqqim akka deg umkan wis tmanya s 18 tneqqiḍin. Ma ur terbiḥ ara, ma match nul, ad tuɣal nettat akked la JS Saoura s 19 tneqqiḍin, CRB, xas CRB tesɛa les matchs en retard. Donc, waki kan ara wen-id-iniɣ akkagi, normalement, ma twaliḍ statistiquement, la JSK attan tesɛa zzher ussan-akini, tesɛa les matchs en retard akini, menɣir le match contre la JS Saoura, à l'extérieur, ad truḥ ar Beccar. Umbeɛd le match contre Lbeyyeḍ, match en retard dagi Tizi Uzzu, le match contre l'US Souf ad yili dakini deg unnar umenzu n novembre di Tizi Uzzu, ass n 27, umbeɛd la Coupe d'Algérie. Ula d la Coupe d'Algérie, la JSK tesɛa zzher d akka ara turar les 32e de finale contre CRB. Ma tqualifié, ad turar dakini diɣenni les 16e de finale, ma yella tqualifié. L'essentiel ad tqualifié, u ma turar dakini, c'est l'occasion ad tqualifié. Tesɛa donc une avance. La JSK, ussan-akini, tesɛa zzher. Il faut en profiter. Zzher-akini, ur s-tserriḥut ara, ayama trefdem un maximum de choses. Voilà d acu ara d-iniɣ. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ Tanemmirt-nwen akk i wid i d-yeqqimen yid-i dakini. Akkagi, ad iniɣ kan tanemmirt-nwen. Ad nfak s kra n lmuziga akked les données dakini, pratique i d-newwi ɣef temlilit akini akked wayen nniḍen. Tanemmirt-nwen.